Bo samung, marai samo le. Bo se, are se neta rao chung no kri ou, tma mi, jonota chini loge tong thanng ha. Jonota chini loge tong thanng ha. Tini oro je phung tong thou, je zaga wo bo tangpai tong thou, hingpai tong thou, omo tui no pho ba ye hingpai tong thou, omo tui ba ye hing tongnai neta khud pho, ang no se nung no ang vote ri nai ye, 100% guarantee ye smai tang ye sa tong ou, takhu rao khe rao. Are bo no panda tini ang khakchang ou. Neta jesi bo khe tong thou, ang keha no pho hamya hing si ya. Jan jani post position tongmo ba tang di kau kroi. Ang le moha pho rijamai ya ba. Aini loge le ta oso le ta ruhphreh mai ya pho. Are pho ang asamo le, abo joto ni vote no asa ye no tini yo ang kathoi ye, bo kau sa rao ou je, taklai yo 2028 wo TTAADC election, chini 21 Maharani Chelagang ni Thaiphlung marka no kplai khe chung tuinang nai, abo keha asamo tong ou. Abo dei khe je tini yo chung hinglai ye ma tong se, tanglai ye ma tong se, are bo ye nrao brao joto no taoh sitsa sani mchumo le, chung taoh sitsa bchi ye naima chung nang nai, taoh khe taoh sa chini leader rao no chung nai nai gana hingmo ma bthai yo ang sa ha mchu ou. Abo le tma, taoh chung Bharatiya Janata Party ni সর্বশ্রেষ্ঠ party hing ou. Abo ni taoh wo MDC ni bo panda wo je samung tang ye tongnai chini bromnang no chung joto no si ou, mmung sa ya pho. Abo no chung nai nai gana. Sasaoh se, ang le muse muju ya kahing sanai no. Nung vote ri ye nini elaka bsa unnoti ong no. Bsa unnoti khe mai no. Bo lai thanngnai 5 bosor oro wo MDC chung poddo phul no hoih ou. Are de. Poddo no chung pai ri hoih ou. Bo 21 Maharani Chelagang wo. Tini yo chung bo 5 bosor wo chini ro Maharani Chelagang wo ba MDC tong de kroi pho se khus khobor kroi. Ada le sisi ya tong mung se mai ya, MDC sbo pho se sning ya, kma mi bung phai se phai ya ba ne. Nung vote le ri hoih ha, nung se sning ya abo brouh sbo. Lab de tong abo khe ri ye, lab de tong no, lab kroi de. Mami bini para ni brouh sida se, bini para rao brouh sida se malai ya pho, malai sla ya. Abo dei khe se ong tong ou. Akhe chung naiphi nai gana Tipra Motha ni chini mannang bromnang, sinai nungnai rungnai, highly educated. Chung kaham khe si yo nuh ou. Bung no kma project khe mi na hing den si. Bung no project khemo le CEM project. Tini yo next wo khe te 2 bosor khe kma ong nai, Bidhan Sabha election ong nai. Are tene assembly election ong nai. Abo no bsing deing yo samung tang tongmo khe abo si ya kintu chung. Abo no chung kaham khe ma si nai se. Tini yo bung le nai gari. Assembly election ong khe bung no je khe pho bung bang nai. Bang nai, MLA ni panda wo ticket la nai. Taoh wo pho bung no ticket ri ya khe, bung baihkhlai phaimo ni bo panda ri ya hing yagmo the bai se nrao je mulai pai tong ni baihkhlai phai khe, uchih ring sing la ye bung no ticket ma ri se. Chini taoh wo ex CEM ong tongnai, brao knoi se bata bati tong ha, bung no killa ri khe bo bung koi thanng kha, bung no killa ri khe bo bung koi thanng kha. Abo dei khe se ong tong ha. Hing khe abo dei khe ong tong khe tma ha, jang bai o, jang tuinang ye chini EM kam, Komol Koloi no ajo tuinang ri ya khe, Sodagor Koloi tma ong thaphi ha, salha ni salha wo BJP bai krunglai ye BJP ticket no la tong thanng kha. Taka taka leader tong mi. Ni sai yo ang tang somo se hingnai leader tong mi. Chini bromnang si khe no dathai kroi tong ha zaga. Dathai kroi tong khe tma khe ha, ro Maharani Chelagang wo le asuh kau sa samai nai bu kroi. Chini Tipra Motha ni tang tongnai rao pho. Para wo le sa tongmai ou, para wo le. Are pho aro wo sirso netritto bai thanng ye kauma salai mai nai khe abo kroi hing khe ba. Tma ni bo brang samo ba, bsa brang effect khe thai mai ni. Bsa jora brang nosto khe thai mai ni. Nang khe ba rang pho ri nai. Are hing ye se tini yo ticket mai se. Taoh khe bang ha, bung ticket lapai khe ro wo matro 2 bosor se tongnai. Bung no chung kau ni kau pai ri hoih haing khe matro 2 bosor se tongnai. 2 bosor pore khe MLA ni bo ticket laphi nai. Ticket la ye bini ajang bai montri ong na mani ekta project, ekta planning. Abo planning wo chung khe tma nai, chini bubagra ni soino se, chini bubagra ni soino se ye chung pai ri hoih nai. 2 bosor pore khe Maharani Chelagang ni MDC, matang tha pho, MLA ni bo panda wo ticket la ye, MDC resign ri ha pho, khe, bo MDC ni je fund samo ha tongmo samo no le sbo tangnai. Sbo thing yo thanng sai nai, 21 no Maharani chela gang le kroi kha. Sbo thing sa sanai aro bo sini yag wo. Nang brekhe ma tong choung nai gari. Bung bo bosi ni pore wo assembly yo, ya khe ba Bidhan Sabha wo thanng ya hing ye nang hing himai, asuh highly qualified brouh tongnai ba bro. Assembly yo thanng ya de no, thanngnai ki ne? Thanngnai ki? Abo ong khe ro to khali thanngnai. Khali thanng khe, Chaudhary kroima ni para khadi se nai ha to le. Abo bo ye se tini yo chung bo jora sa ni se chung ma mchi ruh nai. Abo no se joto bai salai ni mchumo, akhe, silai ni mchumo, tre 2-3 minute tong salai phigra na. Abo khe nai di tini yo chung ro wo, chung chini leader rao, chung no je, taoh wo ada ada brouh le bo leader rao kma rao akhe hingpai tongmo, mangpai tongmo, Facebook rao nuhmo hing ye chung bkha bai ou. Bkha bai ma kroi. Brao je ong pho, tini souhphai ya ang bai communication tong ou 100%. Tini souhphai ya brao communication tong ou, brao ni bektigoto sasaoh no drao nai ni panda wo brao je pho no ong ye ma tonggra ha. Himba are ong pho, bo kau ang joto no sani mchumo le, chung uana nai kroi, brao ni vote sila chini souhphai nai se. Abo neta rao no chung nai tongma kroi, chung jonogon se chung bahcha nai. Akhe tre keha chung siya naima nangmo khe, tini yo chung bo asuh ho, ro wo kautma chung salai ye tong ha. Bo salai ye ro wo je khnamo nrao, 100 jona de khna ha, 200 jona de khna ha. Ang le waiha bai se khathoi ha, tma mi, chung le taoh le ekai 100 se. Ekai 100 se. Tini yo ro wo chung khruhha khna nang khe, tau saroi yo souh hai sing khe bung para ni brouh 100 jona no sanai. Sanai de na saya? Ba hing ye sanai? Thaiphung marka vote ri di hing ye sanai. Ne, ma bo ye thaiphung marka vote ma ri nai, tini yo chung jonogon rao klái ong nai. Neta ni slái yo jonogon important tongmo no chung phnuh nai. Abo ni, bo ye se tini yo chung bo samung salai ye ma tong ou, bo kautma rao chung salai ye ma tong ou. Are mi ang paithaoh wo keha protigga ri ni chu ou joto no. Tini yo MDC rao, montri rao, MLA rao ongpai thanng khe gari kaham kaham kapai thanng ou. Taoh wo pho chung pho sal phaitham Isor ni asirbad wo chá tong le kine, je khe pho rubber rai ye pho chá tong le. Chá tong na le. Keha pho chá ya le thoi ya le. Akhe no tongnai ang pho. Aini choungmo le sudu matro joto brouh bai ang no nangkhrouh ye, joto brouh bai ang no tuithe yag ye, ang bo lama wo ma hing ha manoi ba. Tini yo ang jati bai, dopha ni bo panda wo kau tuisanaiha. Chini development ni bo panda wo kau tuisanaiha. Kau tuisanai ni panda wo nrao joto ni asirbad ang sai ou, nrao joto asirbad khe ja di, bo nrao ni yaksi thaiha, sing thing yo nrao tikna khe chung ye, sing hai sing khe, nrao brao joto ni asirbad ang mai hai sing khe, keha no pho kchaoh khui khrang kormo hing ye ang hing sonai ya, nrao brao joto nangkhruhmo ong no, tini yo ang kplái ong ou hing ye ang nrao ni bo panda wo. Bo paimo le bo thaiphung marka kplái ongmo le ang pai mi ya, chini sadharon jonogon ni kplái se are hing ye, chini jati ni kplái ongmo ni mari se are hing ye, tini yo ang yaphai ri nai. Akhe joto suh funding tongmo rao, joto suh funding keha MDC ni uklau kma tong, abo joto ang 100% sacrifice khe ri nai se. 100% sacrifice khe ri nai. Itihas rachenge, itihas rachenge, itihas soi nai. Bo chini bubagra ni keha, chung motto, abo chung follow khe nang se chung joto. Poila jati, ulo party bung hingphi ya de. Hing khe taoh bo jora soro chung pho poila jati ulo party ni samung no khna naima. Poila jati yakgu party chung khe na, jati no skang chung drao gra na. Bo kau se joto no sani mo. Jati ni ostitto chung drao gra na. Bo se joto bai khe, palsai mchumo. Are bo ye tini yo, bo no ang sani mchumo. Being, MDC rao, montri rao, para wo berai mai ya thanng ou, slah ya thanng ou, gari kura ka thanng khe, AC bsing yo achouh thanng khe, phathar baikhlai mai ya thanng ou, lama wo hing tongnai rao bai kauma salai mai ya thanng ou. Abo dei khe tma neta rao no mchemnai brekhe ye para para wo pai paimo ni yakgu wo tini yo joto suh ang berai bimo bai, joto suh ang thanngmai ya khoma zaga wo ang berai khaoh ye, brao ni kma problem tong abo no solve khe nai bo panda wo ang khud nijer thanng khaoh ye berai naima 5 bochor sudu beraimo bai ang pai naima ang sasaoh no protigga boddo khe ou. Ang sasaoh no yaphai ou. Are mo bo panda wo nrao keha se sujug ri naigra di, bo sujuk sainai ni bo panda se tini bo bazar soba khe ye, khorang tor bai mic bai khe tini yo chri ye sa ye ma tongmo le bo se. Are mi ang asa khe ou, nrao brao joto ni asirbad mai ye no, tini yo chung bo 21 nung Maharani Chelagang no chung, bo Thaipung marka no chung klái khe nai. Thaipung marka no klái khe paimo ni yakgu wo, bangba brouh sung wo bungba tma ong thanng no hing ye. Nouh wo phru kachu tongnai dorkar khe. Nouh wo phru kachu tongnai, keha pal sai phai ya khe. Development khe nai khe sorkar, ma sorkar phai. Dorkar khe aro ang no tuinang di. Bubagra bai de kauma salai nai lang, ang ready tong ou. Ang no tuinang phai di, salai nai bubagra bai pho. Development ni bo panda wo. Narendra Modi ji de salai mchu, Manik Saha de salai mchu. Phai di, ang thanng ye salai nai. Pai paimo ni yakgu wo chung, bo no tui ye, thir khe achouh tongnai. Je sorkar, je party, tini chung no important ri ye samung khe mai nai. Joto lugo proja, nrao brao joto ro se thanng di hing khe aro se ang thanng nai. Aini personal benefit ni bo panda wo. Kunu din yo ang thanng ya, dorkar khe MDC, ang klái ong pai ye pho, klái ong ha hing ye bo the achouh bai pho ang achouh ye tongnai. Jang bai jang bai thanngma aini. Aini profit bo panda ang samung tang ya, joto ni profit bo panda wo, joto lugo proja ni profit bo panda wo, joto lugo proja ni mkhu phang maimo bai, aro se khe khe chá ou hingmo ma, nrao brao joto no lasing ye, meeting khelai ye se, bro thanng khe chá no, tma khe khe chá no, abo dei ma rao chunglai nai. Are mi bo kau the thei noi, sa ye no, tini yo ni bo bazar soba are khe sunglaimo panda, ro no pai ri ha, are mo ye uchih ha tre wai ha, jang chini sobhapoti chirai sa ye, chini joto achouh bang houhgra khna ye tongnai, media person akhe chini prosason joto no uchih ha khakchangmo ya phai di, aini kau the thei noi pai ri ha, joto no khakchang ha.